بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял бусурбаби, баракатлъияб жамагӀат, Аллагьасул салам, рахӀмат, баракатлъиги киназдаго. Аллагьас хӀежалъул моцӀ ругелъул, хӀежалде унезе нухал ритӀайги, нух битӀун хӀеж-гӀумра тӀубан, мунагьал чурун, тӀадрусайги, нух битӀун русайги. ИнчӀезе ине къасд бугезе, цинги Аллагьас тавфикъ кьеги, рес кьеги, ахӀун ратайги. Гьанже гьаб риидалил заман бугелъул, нижехъа вукӀана Хунзахъ районалъул КӀахъ абулеб росулъ цо дибир, МухӀаммад ГӀарифин абун, цо гьолокьги дибирлъун вукӀарав вас. ГӀабдулгъафурил МухӀаммад рахӀимагьуллагь Хунзахъ вугеб заманалъ дов ахӀун вукӀунха ас вагӀза гьабизе гъой КӀахъе росулъеха. Гьанже гъос, ГӀабдулгъафурил МухӀаммадица вагӀзаги гьабун, цинги нахъисеб къоялъ Хунзахъ ракӀарулаан дарсиде, киналго дибирзаби. Ас гьикъун буго гъосда: «МухӀаммад ГӀарифин, доб сон жинца гьабураб вагӀзаялъул щибин ккара, хӀасилго кьурабищин?» Дос абун буго: «Валлагь, кьунищалиго лъаларилха». Ас абун буго: «Дуе бокьанин чӀужу ячараб сордоялъ лъимал гьаризе?» Абун буго ас данде. Доздайин риидал гьабураб вагӀза хасалого руго рекӀунарин. Ай гъоб ас вагӀза гьабун букӀун буго ретӀа-къаялда тӀасанха. Риидал тӀадагьго ретӀун рукӀунелъул гъоб хасало, хинго ретӀун рукӀунарищха руччаби? РахчичӀого рес букӀунарелъул гъоб. Риидал гьабураб вагӀза хасало гуро рекӀунарин. ГьедигӀанхъе кобасоларин гьезилан махсара гьабун буго гъос. Элъ, цинги гьаб магӀарухъни гьедигӀан цӀакъ букӀунаро гъоб, шагьаралда букӀуна, районный центразда букӀуна. Цинги борхьица мусру гӀадин тӀаса жо рехула руччабаца, ясалаз, гӀолохъанал ясалаз. Гьеб подрастающее поколение, бачӀунеб гӀел, хасго ясал лъималазе нилъеца исламияб тарбия кьезе ккола гьезеха. Щайгурелъул аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб исламияб воспитание гьечӀого лъимал тун, хвезеги хун, Аллагьасда дандчӀвай, гьеб исламияб воспитание гьабичӀого теялдаса кӀудияб мунагьгун лагъ Аллагьасда дандчӀваларила. Гьанже хӀисаб гьабе, чан ругел кӀуди-кӀудиял, гӀаси-гӀасиял, квеша-квешал мунагьал. Гьанже гьеб лъималазе букӀине кколеб воспитание, диналъулъ бичӀчӀи, хьвада-чӀвади, бусурманчи гӀадин хьвада-чӀвадизе ккей, бичӀчӀизаби, гьеле гьеб кьечӀого тун теялдаса кӀудияб мунагьгун лагъ Аллагьасда дандчӀваларила, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьединлъидал ГӀабдулгъафурил МухӀаммадица абулаан, рахӀимагьуллагь, гьаб магӀарухъан шагьаралде нух къокълъанагӀан, шагьаралдаса магӀарухъе пасалъи хехго бачӀине бугин. Нилъер гьанже туннелал рахъулел, асфальтал тӀолел, нухал къачӀалел, цинги хехго шагьаралда нахъе щулелищ гьанже? МагӀарухъан шагьаралде нух къокълъанагӀан, шагьаралдаса магӀарухъе пасалъи хехго бачӀине бугинан. Гьелъ нилъ гьаниб магӀарухъ ругин абун, цо дагьаб кверал гӀодор риччан рукӀине бегьуларо. Гьаниги, цинги уже балугъалде рахаралдаса уже руччабазул цинги ретӀа-къай хисула. Модалда ретӀизе лъугьуна гъол. Цинги телевизоралда гьаниб бихьараб хехго босула. Шагьаралда вукӀун цо яцгӀал яги яц, яги цо гӀагарай яс, яги цо росулъа яс эхеде ячӀун йихьанани, гъолъ гӀадин ретӀа-къазе бокьула, гъолдаса мисал босула. Квешаб гӀамал хехго босулелъул. الطبع يسرق من الطبع وإن أبت النفس. ТӀабигӀаталъ тӀабигӀат бикъула, кигӀан мун гъо босиларин гъо тӀабигӀатилан тӀиртӀинун чӀананиги, бикъула тӀабигӀаталъ жанисан. ТӀабигӀат бикъулеб буго. Элъ гъодин хӀалал рахунелъул, нилъеца лъималазда тӀад контроль гьабизе ккола. Цинги нилъер вацасулги, васасулги, инсулги, росасулги, ункъавго бихьинчиясул адабги толареб, яхӀ-намусги хвезабулареб, магӀарул чилъи къартӀги хвезабулареб къагӀидаялъ ретӀа-къазе ругьун гьаризе ккола нилъеца ясал, лъимал. Цинги васалги батӀаго кколарин абулеб жо гуро гъоб, доб ясалазул ретӀа-къайдаб, цӀикӀкӀун мунагьаб, цӀикӀкӀун сурараб букӀунелъул, элъ гъолтӀе кӀвар кьун бицунеб жо буго. Бихьинчиясе чӀужугӀадан, чӀужугӀаданалъе бихьинчи полностью гӀаврат вуго. Полностью. Гьумер, кверал, хӀатӀал, рукьаби полностью гӀаврат вуго. Чияр бихьинчиясе чияр чӀужугӀадан, цоцазе бихьинчи чӀужугӀадан полностью гӀаврат. Гьаракь гӀаврат. Цинги кин жо гӀаврат буго. Элъ нилъее изну кьун буго, руччабазе батӀалъи гьечӀо, бихьиназе батӀалъи гьечӀо. Гьанже бихьинаб цӀуялъ лъазе ккананиги, даран-базар гьабулеб бакӀалда чи ватӀа вахъизе лъананиги, гӀагарав гӀунтӀарав лъазе ккананиги, хӀалтӀизе ккананиги, гьумер, квер кӀиябго къотӀи баккизе ихтияр кьун буго шаргӀалъ. Полностью гӀавратлъун букӀананиги, щайха гьумерги квералги рахчизаруларел абунани, гьелъие ихтияр кьун буго, нух кьун буго. Гьанже элъ цинги гъол бихьиназдаги лъазе ккола, жалго жодотӀаго, къола гьечӀеб гурдалгун, цинги керен-бетӀер цебе лъун рукӀине бегьананиги, чияр чӀужугӀаданалъ цеве жиндир гьаб жо гӀаврат букӀин лъазе ккола. КъотӀи баккараб рукьги, гьанже къотӀи рехараб габурги, цинги шортани гьебицин ккеларинха. Цинги гьанже гъол гьаб риидалил заманалъ, вас абураб мехалъ ракӀалде щвана гъол, гъол лъимал цинги шортал ритӀун рукӀун йиго пляжалда гӀадинха. Саламатал гӀурал гӀолохъабицин рукӀун йиго шорталги ритӀун риидалил заманалъ. Цинги дида ракӀалда буго, Сайид МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, муфтилъун вугеб заманаялъ Бакълъухъе рузманалде гъов вачӀараб мехалъ, гъос бакълъадере тӀоцебесеб замечание дида ракӀалда буго: «Ва нужер гьаниги щинла, дол къвалазда, рукьазда къвалал гьечӀел чагӀи нужер гьаниги щинла рукӀунил», – абун, гӀажаиблъи гьабун замечание гьабун вукӀана гъос бакълъадереха. Къвал гьечӀо гурде тӀаде ритӀелъул замечаниеха. Цинги гъоб жо нилъеда лъазе ккола гъо шаргӀалъул гӀурхъиги, мунагьаб жоги, бегьулеб-бегьулареб жоги, умумузул гӀадатги, магӀарул яхӀ-намусги цӀунизе ккола. Щайгурелъул гьаб ахирзаман буго, цинги кутакалда гъоб хвезабулел жал гӀемераб. Цинги яхӀ-намусги, динги, къартӀги хвезабулел жал гӀемераб заман буго. Элъ, ол унтаби гӀемерлъанагӀан, дараби гӀемерлъизе ккола. Дараби гьарулел чагӀи гӀемерал рукӀине ккола. Дараби гьарулел чагӀи лебалал рукӀине ккола. Унтаби батӀи-батӀиял гӀемерал ругогӀан. Гьелъ, нилъеца лъималазул, васалазул, ясалазул ретӀа-къай шаргӀалъул гӀурхъудасан, умумузул яхӀ-намусалдасан цинги букӀине ккола. Мисалалъе, гьаб росулъ жани киналги бихьинаца мегеж тун бугонани, цо чи кӀван мегежго ункӀине, гьеб жо буго адаб тей, мурават хвезаби. Гьаб росулъ жани киналго кӀван мегежго ругонани, цо чи гьанин белегӀан мегежги ккун тун мегежго вугонани, гьеб жо буго адаб тей, мурават хвезаби. Гьаб магжил, ратӀлил, гьаб рукӀа-рахъин гьав жо буго. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб гӀадамазда жанир рукӀа-рахъин, цоцазда гьоркьор рукӀа-рахъин рекъон букӀиналъе, кина къагӀида бищун рекъараб бугеб, адабияб бугебали, гьагъалъе гӀоло лъураб жо буго гъох. Цинги гьелъ гъоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мегеж, михъ мегежаласан суал кьураб мехалъ, а мегеж кӀванищ лъикӀ, цинги тунищ лъикӀ, гьаб михъазда щиб гьабилеб, мегежалда щиб гьабилеб гьикъараб мехалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сразуго абун гьечӀо, гьаб гьабе, доб гьабуге, гьаб хӀарамаб буго, гьаб тӀадаб буго, абун сразуго абун гьечӀо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, навстречу суал кьун буго гъозиеха, асхӀабзабазе. ЧӀай-чӀай, дол жугьутӀаз щиб гьабулеб михъ мегежалда? Гьандоз михъал тола, мегеж кӀвала. Гьаб батани гӀаксалда гьабе. Ай, гьагъадигӀанаб значение бугеб жо буго гъоб, цинги гъодин гъоб гӀадамазда жанир рукӀа-рахъин рекъон рещтӀун букӀиналъул жо буго михъ мегежалъул ишги, ретӀа-къаялъул ишги. Цинги Аллагьас тавфикъ гьабегиха.